Павел Друзьянов с красного угла Чарапинский улус и Айсен Айсен Батуев Батуев биир с хаттарыылаах, синего угла Байбал Верхневилийский Друзьянов улус. биир кыайыылаах. Павел Друзьянов первой схватке выиграл, а Айсен Онон Батуев имеет проигрыш. Айсен Батуевка быдан күүстээх, эппиэтинэстээх диэххэ наада. Байбал переводтаан көрөр, хонноҕуттан тардар. Марын Дьэ уонна Арсан биир нулга Байбал Друзьянов Павел Друзьянов ведет со счетом 1-0. Уота киисибиттэрэ төрдөн 5 секунда буолла. Уонна да быһыы таһаа түнэ мааны уолаттар. Айаан өттүнэн олох хайтаҕара биир байлар балаах. Байбал Друзьянов тоҕуһун үс сыллаах буолар эбит буоллаҕына, Айсен Ботоев тоҕуһун тоҕус. Айсен Ботоев эмиэ Бүлүү Боотуругар кыттыыны ылбыта. года рождения, Айсен Ботоев 99 года Олуонна рождения. миэстэлэһэр уонна харчы бириис биэрбиттэрэ. Онтон ол кэмҥэ Байбал Друзьянов тоҕус томтор оонньууларын иккис төгүлүн кыайан өссө биирдэ 500 тыһыынчаны ылбыта. Дьоруоттар Киисүүтэр мүнүүтэ дьордун Өссө даҕаны икки мүнүүтэ уон секунда баар. Схватка идет в течение четырех минут. Боря Айсен өгөн баҕарар ортотугар кини сылдьар. Лere бириэмэ да, бириэмэ садаҕаны баһаам. Мүнүүтэ дьордон бамба. Айсен ыга сылдьар. Байбал ыраахтан көмүскэнэн. Лера зонаҕа таптар эргийэн киирдэ. Балтараа мүнүүтүттэн арыы кыччаата билэбэбит. Дьэ уонна быһыытынан, быраабыла быһыытынан хапсаҕайга бастакытынан туораабыт тааска бастакытынан барар. Ол аата хапсаҕайга он иккис буоллаххына тааска бастакы бараҕын. Биир мүнүүтэ хаалла. Пошла последняя минута. Дьэ Айсен ыгар. Айсен ыгар баҕарар. Байбала көмүскэнэ. Уоннатон төбөтөттөн ылан соһон эргитэ сылдьар. Дьэ Айсен Ильин Төрдөн секунда хаалан турар. Ахсан Павел Друзьянов биир работает. Счет 1-1, но по последнему действию Айсен Батуев сейчас выигрывает. Лера уолаттар улахан эрэллэр. Сирбэҕис. Тураллар. Сирбэх күндэ. 20 секунд осталось. 15. 15. 10. Хата хата соҕон иһэри О, еще раз выдал. Сэттэ күндэ бар. Байбал Друзьяновка. 7 секунд осталось. Сэттэ күндэ бар. Дьэ, үс, икки, биир, бээ!